Það er einhver alveg ekstra ánægður hann úti. Ég náði ekki að sjá hann. En hérna, ekki frábært að geta komið hérna inn í svona eins og skjól frá heiminum? Í smástund, bara koma að leggja allt til hliðar, allt sem að gengur á. Það þetta að fara hérna bara inn, eiga góð sem til lofgjörð. Eða ekki, hefur ekki að taka svolítið á því saman í lofgjörðin í dag? Ha, segja þetta alltaf í ræktinni, hefur ekki að taka á því? Herru, ok, við skulum bara að byrja, við ætlum að byrja að syngja undranáð. Ég held að það sé nú alveg við hæfa að standa upp þegar við erum að tala náð, sko. Þökum í dag. Viltu óska þess að við værum með lítil þök til þess að hoppa hérna upp á núna? Það var bara alltaf mikil vinna. Ok. Nafni þitt rópar hátt, gjör af þökum opinn skátt, að ég er þín, ég
orðið. Takk, Jesús. Hún sló mig nú alveg út, hún berglind núna. Ég var alls ekkert viðbúin að ég ætta að stiga hérna aðeins upp og segja nokkur orð. En mikið gott að komast í hús Drottins í dag, vinir. Við erum svo lánsum, við erum svo blessuð. Hugsið ykkur að geta stíðin og bara upplýsa nærveru. Það dásamlegt og það ekkert sem kemst í hálkvisti við það. Að finna fyrir Drottni skapara himins og jarðar. Og hann hér í dag, vinir. Og hann tilbúinn að mæta okkur þar sem við þurfum á honum að halda. Og ég veit ekki mikurinn á hverjum einasta degi, þá þarf ég á Drottni Jesú Kristi að halda. Ég vil ekki lifa einn dag án hans. Ég vil að hann sé mitt allt í öllu, alltaf, í öllu því sem ég tek mig fyrir hendur. Og ég bið þess að við mættum öll hafa þetta að leiðaljósi. Leifðu Drottni að ráða vegum þínum. Leifðu honum að stýra ferðinni. Lyftum upp nafni hans og hann mun gjöra veg okkar slétta. Hann mun gera það sem að þarf til í okkar kringumstæðum, þeim sem við erum í dag. Hann Guð í mínum kringumstæðum og hann Guð í þínum kringumstæðum. Eigum að lofa hér í dag? Er hann verðugur hér í dag? Mér langar til þess að við rísum á fætur og við bara teygjum hendur til himins og við bara þökkum honum fyrir kærleika hans, Jesús. Drottin, við elskum þig, Drottin, og við veljum þig. Ég vil bara þakka þér heila, ég undursamli, dásamli, faðir, fyrir allar gjafir þínar. Ég get ekki eins og niður byrjað að útskýra hversu mikið sem virði þú ert mér. Drottin minn, þú ert mitt allt í öllu. Ég vil bara lofa þig hér í dag og lyft upp nafninu, þessu nafni sem öllum nöfnum æðri bæð á himn og jörðu. Og ég þakka þig fyrir það, þú ert persónlegu Guð. Þú kemur inn í mínar aðstæður í dag, Drottin minn. Og já, ég geri það, Drottin mínum og frelsar í mínum aðstæðum, akkurat núna. Og ég bið Drottin minn fyrir einum og sérhverjum hér í dag, Drottin Jesús. Drottin, við viljum meira af þér. Við viljum meira af þér, Drottin minn Jesús, meira af þér. Hárabas, viltu fylla okkur anda þínum? Viltu fylla okkur af kærleika þínu, að djörfung þinni, Drottin? Gef okkur náð þess að yfirstíga sérhverja þá hindrun, Drottin, sem að lífið setur í við okkar. Og við gefum þér alla dýrð og alla lofgjörð. Og við ætlum að lofa þig hér í dag, því að þú ert sannarlega verður. Má ég heyra amen? Amen. Við þeim saman. Nei, ég meina lofangu í saman. Já, lofangu. Í dag, þá ætla Guð að gera stórkostlega hluti. Og í dag, þú er að tala sem ekki við mig, ég er bara við hliðin og sjálfur mér. Ég gleymi textunum allt í þess að vega. Ok, bara, ég þarf bara að koma svo frá mér. Í dag, fjöllin í lífið þínu munu bráðna sem vax. Fjöllin í lífið þínu munu bráðna sem vax. Engin fullkomin. Engin fullkomin. En Guð fullkomin. Ekki þú reyna að vera fullkomin. Nú allir í dag ætlaði þú að sleppa tökunum og leifa Guði að bræða fjallið þínu henni. Þá ert þú drottinn allt.
hver heiður og dýr faðir. Þú einn átt skilið af allan heiður og alla dýr faðir. Við ætlum að taka móti því sem að þú hefur fyrir okkur í dag. Við ætlum að opna hurðina, við ætlum að hleypa þér inn. Allt sem að þú vilt gera okkar lífi í dag, faðir. Við hleypum þér að, það engin hindrun. Halleluja, faðir. Ég á þá sem akkeri míns lífs í gegnum storm held ég fast í þig í þinni ást allur ótti Vitor, ta
lag er svo mikill sannleikur. Hans lofvörð þeir standa. Orð hans stendur. Við getum verið í miðjum kringumstæðum þar sem við upplifum byttu drottinn heyrir ekki í mér. Ertu búin að gleyma mér? Ætlar að skilja mig eftir að eilífu? En hans lofvörð standa. Bænasvari kemur þegar hans tími réttur. Og oft upplifum við það eins og það sé langur tími. En ykkur lofa ykkur því hans tími réttur. Hans tími réttur. Hann alltaf trúr og hann alltaf sannur. Og hann kemur alltaf á réttum tíma. Halleluja. Hann kemur alltaf á réttum tíma. Hann trúfastur, hann heilagur og hann miskunnsamur. Og hann elskar líðsinn. Hann elskar okkur. Mitt í okkar kringumstæðum, mitt í þessum erfileikum sem við oft glímum við, þá kærleikur hans allstar í kringum okkur. Það sem við gerum hins vegar, við leitum stundum langt yfir skammt. Við teljum alltaf að grasið sé grænna ekki starf hinum ein. Hvernig getur svarið leið bara við fæturnar á mér? En svarið liggur við fæturnar á okkur. Það liggur einmitt í auðmýkt frammi fyrir Guði. Þegar við komum við krossins tré og við krjúpum vætur okkar og við byðjum einlæglega Guðum að mæta okkur. Ég skal alveg segja ykkur það. Þegar við byðjum frá hjartanu, þegar við tölum við Jesu og það kemur héðan, hann heyrir og hann mun svara. Það þannig. Við oft bara breiðum yfir, við oft ekki sönn. Við oft að búa til bænir, við höldum að drottinn, það virki á drottinn þegar við með ákveðin fagurgala. Og þetta rétt. Hafið tekið eftir þegar við mætum að bænastundu, þá breytist einhvern veginn orðafærin okkar. Við förum að tala öðruvísi, en drottinn vill að við séum bara sönn. Að við komum eins og við erum og við tölum við hann. Líka hluti sem að trufla okkur þá og þá stundina. Við má vera sönn. Veist, við ekki eitthvað annað en við bara raunverulega erum. Komum þannig fram fyrir drottinn og leifum honum að miðla visku sinni þegar við bara sönn og í auðmýkt fram fyrir honum. Auðmýkt alltaf undanfari virðingar og velgengni hvers kyns í ríki Guðs. Það auðmýkt. Hann mun aldrei standast auðmjúkan anda. Hann leitar eftir honum og hann segir hvernig get ég blessa þig. Þegar við þar, þegar við bara svona drottinn, ég gefst þér. Halleluja. Takk Jesús. Drottinn, ég byggum að gefa okkur auðmjúkan anda. Ég byggum að gefa okkur anda, drottinn minn, sem hreyfir við þér. Drottinn Jesús. Og ég byrði drottinn minn að gefa okkur nátt þess að heyra svörun sem að líka koma frá þér, drottinn. Þú heyrir bænir og þú svara bænum, Jesús. Halleluja. Og það annar lykill þegar við viljum frá lausn frá Guði gegnum brot. Og einhverju hluta vegna þá hef ég oft minnst þess að sögu akkurat á þessum tímapunkti á samkominni. En það frásögnin með Pál og Sílas. Og það var akkurat á miðnætu stund þeir voru fastir á höndum og fótum. Þeir gátu sér hvergi rært að búa að henda í fangelsi og í mannlegum skilingi þá eru við stundum þar. Við erum föst á höndum og fótum. Lífið eitthvað búin að setja okkur í eitthvað að hlekki. En hvað gerðu þeir? Hver var lykillinn að þeirra árangri? Hvernig leysti Guð þá úr fangelsinu sem að virtist ómögulegt fyrir þá að losna úr? Þeir gerðu það litla sem þeir kunnu. Þeir fóru að lyfta upp nafni Jesu. Þeir fóru að lyfta upp nafni Jesu. Og það eitthvað sem gerist vinir. Þegar við fyrum að lyfta upp nafni Jesu þegar okkur líður ekki þannig. Vitið það? Það hreyfast himnar og jörð. Allt í henni kemur í landskjálfti mikill. Og við fyrum að leysast úr þessum böndum sem að halda okkur. Því að nafn hans sterkur tundur. Hann sterkur og hann trúr og hann kemur þegar við ákvöllum hann og við ákvöllum hann í sannleika. Þá kemur hann og hann bjargar og grúr sem aðstæðum. Og ég veit að það fólkinn inni sem að þarf að heyra þetta. Ef að þú í erfum aðstæðum og þú þarft á lausn drottins að halda inn í þitt líf, farða ákalla nafni Jesu. Farða lyft upp nafninni í þessum kringumstæðum. Segðu drottin minn, ég bara lofa þig.
ég bara lofa þig og hafðu líka væntandi hugafar að það komi landskjálfti að hann þarf að breyta hugum þínum því hann mun gera það ef að rísa fætur og tegja okkur til heimins og byggðum að mæta okkur byggðum að komi landskjálfta byggðum að drott að taka af okkur þessi bönd sem halda okkur drottin Jesús ég byggðum að þú mætir okkur Ég byrði drottin minn Jesús að þú hristir af okkur þau bönd sem að halda okkur frá því besta sem að þú hefur fyrir okkur í dag. Drottin, ég tala sérstaklega varðandi bönd frá fortíðinni. Sársauki fortíðarinnar. Sársauki drottin minn, eitthvað sem að fólk eða við sjálf með ákvörum okkar eða hvað sem aðstæðum. Eitthvað sem hefur gert að verkum að vera föst í einhverjum viðjum. Ég kem í gegn því í Jesu nafni og ég brýt múra sem halda fólki í viðjum fortíðarinnar. Og ég, drottin, ég tala fyrirgefningu þína, drottin. Og það fyrst og síðast ákvörðun sem við tökum. Við tökum ákvörðunum að fyrirgefa og sleppa tökum að fortíðinni. Því að drottin, þú hefur ákvarða vona ríka framtíð. Og við getum ekki stíðin þá framtíð fyrir við sleppum tökum að fortíð Jesús. Og við gerum það hér í dag með ákvörðun sem við tökum frammi fyrir þér. Viltu slíta af okkur þessi bönd, Jesús, sem halda okkur frá því besta sem að þú hefur fyrir okkur núna. Drottin, núna, halleluja, núna, Jesús. Við ákvöldum þig núna, Jesús. Halleluja, viltu mæta okkur núna. Hýra vabba sék, halleluja. Halleluja. Halleluja, mamma. Alls konar hlutir sem hafa komið í vegðin þú sagði vitnisburðum daginn varandi hildina sem þú farið í gegnum og þú leist tilbaka og þú sást í rauninu voru það perlur sem að Guð voru að gefa þér Guð ætlar að gera það að sko ótæmandi lind öðrum til blessunar einmitt í gegnum og vegna reynslu þinnar og hann mun nota þig og þú mun tala líf inn í fólk og þú mun tala spámanleg orð inn í líf fólks og það mun verða í Jesu nafni byggjum fyrir mömmu hér í dag Jesús hara mamma sikura rabashi byggjum saman Jesús, halleluja drottin ég þakka þér fyrir að þú eru ákvörð drottin minn Jesús, halleluja megi vilji þinn áfram að ganga með hennar líf Halleluja Jesús Heilar Jesús Halleluja Halleluja Takk Jesús Halleluja Þráinum að koma fram Takk Jesús Halleluja ekki ykkur ekki fyrir hjón ger ég ráð fyrir því Guð ætlar að nota ykkur þeir eru kölluð að Guði Guð ætlar að nota ykkur og ég veit ekki hvað það er eitthvað sem hefur haldið ykkur tilbaka ég sé það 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 hefur eitthvað haldið ykkur tilbaka en ég trúi því að Guð ætlar að mæta ykkur hér í dag og brjóta múra sem haldi ykkur frá því besta sem hann hefur fyrir ykkur í dag ég trúi því og ég trúi því að þau trúa með mér og við ætlum að trúa það komi sigur inn í ykkar aðstæður og ég skynni ykkur vonbreiði en Guð ætlar að gefa ykkur von í staðin fyrir vonbreiðin hann ætlar að gefa ykkur gleði í staðin fyrir sársauka en það við þurfum að sleppa þannig ég bara tala inn í það inn í líf ykkur í dag að sleppa tökunum á þessu gamla og bara til þess að höndla þetta nýja sem að Guð hefur fyrir ykkur núna drottin Jesús, ég bið fyrir þessu hjónum og þessari fjölskyldu ég finn hvernig hendi þín er yfir þeim og drottin minn þú er varvettu drottin Jesús og þú ætlar að nota þau þér til dýrðar og ná þinni til vegsemdar og drottin ég bið lækningu og ég bið drottin minn Jesús drottin nýtt upphaf Ég byggðum nýtt upphaf hér í dag.
Ég tala út blessun þína, drottinn, og hið síðara verður meir en hið fyrra, drottinn. Ég þakka þér fyrir það að þú elskar okkur og þú hefur vonaríka framtíð fyrir okkur öll, Jesús. Þannig ég tala þú út yfir lífum þeirra. Í Jesu nafni í dag er nýtt uppaf. Halleluja. Í Jesu nafni. Halleluja. Amen. Ég svo sem ekki, hef ekki heyrt mikið, en hérna, ég búin að vera svolítið spama mér í dag og hérna, það eiginlega svona, það versta sem við getum gert, það að vera svona á spani og svolítið stressaður, þá eiginlega blokkað maður sem Guð vil segja við mann. Þannig að mér langar að hvetja ykkur að gefa Guði tíma og sérstaklega vegna þess að það fólk hérna í dag, sem að heyra frá Guði og það fólk hérna núna í salnum og líka hérna upp á sviði sem Guð að gefa þekkingarorð og mér langar að hvetja ykkur ef að þið að upplifa eitthvað svona og skynja eitthvað svona komið og talið við hennar Sibbu og segið henni mér finnst Guð að segja þetta og þá ertu búin að búa til ákveðna síu þannig að hérna ef að Guð að gefa þér til þess að blessa aðra þegar hann tala til okkar með þessum hætti þá það til þess að blessa aðra þannig ég vil hvetja ykkur gefum Guði tíma og reynum að skapa andrúm í okkar eigin lífi þess að Guð geti tala við okkur og mér langar að heiðra þig sem að tala út á þann vegna þess að Guð að tala til því að þetta svo í mark sem þú talaðir á þann og það meira sem Guð hefur sagt við þig ekki halda þig tilbaka Bara, ég segja hvað hann sagði mig já, láttu það að koma vaknið þá má bara vaknið hlustið á mig hættið að horfa út horfið inn ég þar og þar ég þar tala ég til þín vaknið sagðir, það að koma aukin kraftur í líf þitt, Guð að setja fyrir fram að hann hefur sett fyrir fram að þig ákveðin kraft sem að leiði þig áfram í því sem hann er kallað í, sá kraftur að aukast í þínu lífi þú mynd sjá skýrar og betur hvað þú átt að gera og hvert þú átt að fara og sá kraftur sem hefur komið heim með við lífið þá átt að aukast enn meira þetta það sem ég sá þeirra Sibba var að tala það einhver móðir hérna við byðum öll fyrir börnunum okkar, að flest okkar trúi ég. En það ykkur hérna sem hefur verið að biðja móðir ekstra mikið fyrir börnmánar sínum einhverjulega vegna, ég veit ekki af hverju mér og segir við Guð heyri bæn þína hann hefur heyrt bæn þína hann heyrir í þér ekki gefast upp hann heyrir í þér það ykkur kona hérna líka sem hefur verið að og eru upplifað svona að vera að leita að hlutum í lífinu með svona eins og við segjum stundur lofandi ljósi og þannig svo hafði verið með svona kerti og ekki séð mikið, það hefur bæði komið ríki augunaði sem er ruglað svolítið í þeir, þú hefur verið að gá svona bakvið hér og bakvið þar, er það þetta, er það hérna, er það þarna. Guð vill heiðra þig í dag, ef þú finnur í hjartaðinu að þetta þú, þá vill ég segja því, Guð ætlar að heiðra þig í dag, Guð ætlar að gefa það sem þar til að sjá og hann þarf að koma með nýtt ljósin í lífið þitt. Þannig ég vil bara hvetja þig til að koma einna fram og eftir í fyrirbænina. En fyrst og fremst langar mig að segja þetta við ykkur í dag sem ég byrjaði á. Gefið ykkur því tíma til að tala inn í líf ykkar. Því hann mjög málgefin. Hann vill tala og hann talar mikið af því hann elskar okkur. En allavega ég er svo oft upptekinn af sjálfu mér að ég heyri ekki oft í honum. Gefum ykkur því tíma. Ég tek svo innilega undir þetta. Hættum að blaðra. Hlustum. Leifum honum að tala. Takk, Jesús. En við ætlum að þráa minn, hvert þú að fara? Ég vil fá fyrirbreyndirnar hérna fram. Ef þú hefur eitthvað sem að þú vilt koma fram fyrir Guð með, þá erum við hér og við erum tilbúin að biðja fyrir þér. Við ætlum að halda áfram í lofgjörð, þannig að rísum á fætur og tökum þátt í lofgjörðinni og ef þið þurfi fyrir bæn,
komið fram í Jesu nafni. Thank you.
Ég lyfti höndum til konungsins, til hins eilífa, syng ég minn söng, því það ert þú sem ert konungsins. Yeah.
don't know how to say exactly how I feel, and I can't begin to tell you what your love has meant. I'm lost for words. Is there a way to show the passion in my heart? Can I express how truly great I think you are? You're my dear friend. Lord, this is my desire, my love on you, like all
dásamlegt, halleluja. Ó, það er svo yndislegt að vera hérna í dag. Guð er svo nálægur.